Jezu, jakiś stary. Niech będzie pochwalony. Na wieki wieku. O, macie tu grzeczne dzieci? Tak? Tak? A jakie wasze imiona, powiedzcie mi? Antonia i Milana? Tak? I tylko tyle dzieci jest? Nie, i Tymek tam jest. O, jest Tymuś. A grzeczne dzieci są? Tak. Tak. Amelka śpi. O, jeszcze Amelka jest, tak? Amelka tam jest. No tak, to pójdziemy zaraz do Amelki. No to chodź Mikołaju, chodź. Dobra. Bo zimno leci. Oj, zimno, oj, zimno, zimno. Zimno. Mikołaju, siądź sobie tutaj wygodnie. Bo widzę, że postury jesteś niezłej. To może potrzebujesz usiąść troszeczkę. O! No to chodźcie do mnie, te, która. Oj, ale Mikołaj zna. A ta. Ja nie wiem, czy dziadzie Jerzy nie będzie zazdrosny. No, chodź. Chodź do mnie. Jak masz na imię? Milena, ale nazwisko? Gospodarczy. I gdzie ty mieszkasz? O, to ty przyjechałeś z dalekiej drogi, tak? A kogo tutaj masz w Chicago? A Mikołaju może tak pięknie. spokojnie z tym dzwonkiem. Może nie będziemy dzwonić, co? Bo to wolę rączkę Mikołaja. Tyle prezentów musi rozdać. No to co mi jeszcze więcej powiesz? A gdzie twoja mamusia jest i tatuś? Tak? A lubią ciebie czy nie? Ja Mikołajowi dam szalik taki. Oj tak, bardzo dobrze. O tak, tak. Oj, taki szalik. O, dam bardzo Mikołajowi, dobre. Bo Mikołaj jest No bardzo to czekajcie, to stary. Kopruś to jest twoja siostrzyczka? Oj, oj, oj. Daj Kopruś. Poproś się. Kopruś siostrzyczkę, no. O, Mikołaj Amen? A stary. twoje jakie jest imię? Antonia, też jesteś grzeczna, nie? A podobne jesteście siostrzyczki? Tak. A jakie siostrzyczki jesteście? No. Bliźniaczki, o to Tak. dlaczego takie jesteście podobne? Ale takie szale, to gorące, szpitalne. O. Dobrze, no to ja mam takie malutkie mam prezenciki dla was. Bo wiecie, jest dużo dzieci mam w Chicago, bardzo dużo. Dobra, wyciąg sobie jeden, no. Nie wiem na kogo trafisz, na kogo ten prezencik będzie. No, przeczytaj, na kogo to jest. Milena. To jest Milenki, To jest no dla to Milenki. Milence daj. Milena. O, to jest, o to? O to Tymuś. Tymuś wyciągnął. wyciągnął. O, dla Tymusia balonik. No, Amelka. no to trzeba O, Milence to dla dać. Tymusia. A tutaj O, dzieci. i widzę, że... Ale ty Mikołaj. Popatrzcie. Dla niego nie jest ważna koperta, tylko ten. tylko balonik. Mamu, odejdź tak. No dobre. I co tam macie do tych baloników przywieszone? O, to karteczki z życzeniami macie Monika, chyba. bo jeszcze pewnie dostaniesz coś. Świątecznymi, no. Daj dla Amelki też jest? Dla Amelci też Tak. jest. Popatrz, nie dla Amelci. Jest, Tak, tak. O, jest. No, o tutaj, No, popatrzcie, to Amelcia się dostanie. pomatały te prezenty. Latawiec. Ale czekajcie, tutaj są jest dużo prezentów. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest przyniósł, Fedek przyniósł. Wcześniej Ale dostarczy to musiał. musi ktoś to w moim imieniu No porozdawać. to ja bo będę rozdawał. Ja tutaj. nie mam czasu, ja tylko jeszcze... Albo babcia, albo babcia. Ojej, Czekajcie. ale Albo stary. babcia, Dobrze. że muszę pilnować te dzieci, a ty tylko rozdawaj Dobrze. prezenty. A Mikołaj może stanąć pod choinką, to zdjęcie zrobimy z dziećmi. O, Nie, jeszcze to do tutaj... nie, to do